Weekly Social Freshers Meet Deopani College along kepaman pon. Tarabasa ME School angkang along chinine pin pen komatne hem kim damdet. Satgaon LP School along School Managing Committee, SMC, lo thanbang atum lapen osomar apei abutung atum pen mei kangni. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Sami Rini Mailin Timungpi. Lason angton pen birta arjupon ik tha. Deopani College along kecharlibom ariso ejang atum akimi atum aphan krephli aphong Social Freshers Meet Deopani College along kepaman pon. Lasonsi pini lakha 24 Deopani Constituency MAC keparlo Santipur Deopani College along non akimi first semester degree kecharli ariso ejang atum angbong kachetong amei mate Social Freshers Meet amei kepaman. Sonsi jaimek ateng karlitang Borsing Rongpi, founder ameiphu Deopani College anparta Karbi Anglong Autonomous Council MAC Deopani MAC ta keman abangphu aphan chikimo padopon. Bangso aphi college ariso ejang atum langmesen mesen kelun kekan paklang pondet pen mei pangcheng pon. College Freshers Meet kepaman pon along alohi sarpo aman pen 24 Deopani MAC Sorbon Kumar Telenga chetongdun. Lapen Raju Adhikari HM Barpathar High School, Boson Rongphar Principal Deopani College, Biren Datta abarim Deopani College Principal, Edison Singnar, Abhijit Goswami lapen parents, college ariso ejang atum chetongdunsi mei ardi pidun. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. Studying here, English, Education, Political Science, Assamese, History and Sociology. So the students, please take avail of the facility of the experienced teachers that the governing body has appointed. We have here PhD holders, NET successful teacher, SLET successful teacher, and experienced teacher right from the establishment of the college, the senior staff here. So please take advice from them to get the maximum benefit from this very institution. Ajat ason le klemdamji ta charjusar pensi klemdam nangji. Kalite kasiksak dokok titi. Sonsi pini niphai 2 sirkep 2023 Phuloni constituency keparlo Tarabasa ME School along kopi ahemsi kimponbom ma, laso aputhak klardak alamthe kelongji aphan school ahem an kepaledam. Laso alam kachiniji mate klardakji aphan Tarabasa ME School Principal lapen School SMC atum aphan chetong pen lam arjupon. Laso angbong isi manghumeme ason thekponlong. Athe dak kopisi klemji ma damji ma School SMC atum kachingvai angbongsi do nangji. Bonta non kekimbom asai hem ke kopi aphanlo ma kopi ahemlo thangta chinidunde pusi SMC lapen Principal atum pachinipon. Phuloni pen Pinchong Rongpi, Birta Live. Pini niphai 2 Bhomti arni 2023 aningkan adap porphai 10 ra achitim apor Rongkhang ahavar arlo Satgaon LP School along arsikjit pen lo thanbang SMC lapen osomar apei abutung atum pen mei ingnipon. Bangso amei along akehai Rongbong Teron, School Managing Committee ahin pen chetongdun. Mei along hin hin pen lam chepachoiponsi non ephrang kevangji apor arni anke osomar atum apor ateng pen lo kecharli ahem kevangverji aphansi jasemet pen kabor-i akenangsot pusi chethan chemumpon. Lapen non malom singjam-phu keso lapen amek keso tebok terai kejumpo ajok osomar atum lo kecharli ahem along kevang un-e dokok titi. Lasi lahaihui avur akeso pen kachingraiji aphan jasemet apei atum amethang osomar aphan ka-ora verji aphansi thanbang atum pen choningri padopon. Satgaon English LP School along a headmistress Cecilia Terangpi ahin pen pherangke ahin aphan nangkepachinidun atengte bangso a-school along penang a-osomar atum ke Satgaon pen angtan atumsi ke-ong. Komatne keplang kephi domuchot ahem kedodun pensi lo kecharli Lasi penang a-osomar atum ke ahem chedampo apor ateng pen school kevangve si ke-ong. Lasi mo ephrang ke lapuson kavedetji aphansi headmistress ahin pen mei along choningri pon. Pinpur dam me kedamtang Gunotsav ahut a-result ateng te bangso a-school pen pu-an kethek a-percentage me parpe. Lasi non ephrang kevangji apor arni anke osomar thanbang atum lapen osomar api apo atum do-an cherap cheto pame pen osomar akai kethek kere paman nangji pusi mei along kachetong arat pen lamthe cheparai pon. Satgaon pen Birta Live apherangke Rewel Terang report. Kardom, Birta Live aphan chorolo dak Dangrang Kohumri ako. Neli men ke Cecilia Terangpi, Headmistress, Satgaon English LP School. Pini nelitum joint meeting padolo, lake SMC lapen Mothers Group soni a-meeting si padolo. Atheke nelitum non ningkan isi angbong ako kedamtang Gunotsav ke lapu-an West Karbi Anglong ke osomar kacharli aputhak memedet, me-o-edet, lasi non ako October chiklo ta council pen Gunotsav nelitum along All Karbi Anglong pedoji. Lasi nelitum ta laso aputhak si pini chingvailo. Atheke ladak a-school ke inglong pen kevang bang ahem kedo si ke-ong. Latum kacharli ahem binong ason kalidet si theklong nelitum. Lasi pini arni nelitum chingvai ponlo, latum thekthe kali thekpik lahai osomar sitame. Lasi nelitum rung ponlo, guardian atum aphan sitame nelitum chorodunlo, lapen alanglitum sonsi la Gunotsav ahut sitame ka-absent sedetji aphansi alanglitum aphan nelitum choningridunlo.